Hetkel asume siis Kuperjanovi jalaväepataljoni sõduri baaskursuse rännaku esmaabipunktis. Siin punktis konkreetselt siis on esmaabi osutamine lahinguväljal ja ülejäänud punktides on siis erinevad tegevused, kaeviku kaevamine ja liikumine lahinguväljal üleüldiselt. Rännak koosneb siis rännakust endast, sõdurite proovile panek füüsilise vormi osas. Lisaks sellele on siis erinevad eksamipunktid, kus hinnatakse sõdurite teadmisi ja oskusi. Rännaku kõige raskemaks osaks on ilmselt võiteks enese motiveerimine, uskuda enese võimetesse. Ehk sõdur on suuteline väga paljuks ja ettevalmistus on neil olnud hea ja enesesse uskuda ja minna võiduka lõpuni. Seni on läinud hästi, et kõik eksamid olen sooritanud positiivselt ja isegi väga heade tulemustega. Kõige raskem füüsiliselt on kindlasti olnud kaeviku eksamid, seal on vaja lihtsalt hagu anda ja kaevata nii kiiresti kui jaksed ja siis korralik auk teha, kus ise ikka sisse ära mahud. Suur osa on veel ees, jah, et umbes veerand on võib-olla läbitud. Vastu lähme üsna enesekindlalt, et selline organisatoorne plaan on paigas, et millal teeme söögi ja et kuidas plaanime läbida. Et ma usun, et meie rühm saab sellega väga hästi hakkama. Hetkel olen sooritanud kõik kolm eksamit edukalt. Emotsioonid on laes, tahaks selle ära teha, sest et tahaks kadarmasse jõuda, et tegelikult on motivatsioon on laes.